aturkan pelungguh sami mangkin niki adalah sebuah hadis ulikan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi tiang pelungguh sami ngandika, "Wa ma taqarraba ilayya abdi bi syai'in ahabbu ilayya mimma aftaradtuhu alaih." Edaq ie langan maq perapet diriq mojokun Allah Subhanahu wa Ta'ala kecuali barang-barang saq memang wah tewajibang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok tiang pelungguh sami. Jari langan maq perapet diriq mojokun Allah niki adalah embi saq tewajibang, ie piliq bejulu. Nggih. Maraq misal napi, maraq misal sembahyang. Kembe gawe tesuruh sembahyang, sengaq ie langan maq perapet diriq paling solah ojokun Allah. Piliq saq teperdu-perdu niki julu. Sembahyang, puase, zakat, haji, mace syahadat. Saq lime ke rukun Islam niki adalah pilihan Allah, ie langan taq perapet diriq ojokun Allah. Nggih. Perapet diriq ojokun Deside Allah isiq barang-barang saq tewajibang isiq Allah, maraq misal sembahyang. Laguq ndiq niniq rapet ojokun Allah lamun saq langan maq perapet diriq niki ndiq kenaq dadang gaweq. Maraq misal sembahyang. Ndiq niniq rapet ojokun Allah lamun sembahyang masih salaq. Bahkan araq hadis Nabi, sai-sai saq tetep sembahyang laguq ndiq siri rapet ojokun Allah, maka sembahyang niki ndiq napi perapet kance Allah laguq semakin pejaoq antare nie kance Allah. Lantaran kembe? Uliq dadah sembahyang ndiq nie. Nggih. Embe taoq dadah sembahyang dan ndiq ie silaq banyak. Nah, niki saq perlu tengaji silaq. Berbicara tiang pelungguh sami awal geti saq teraos adalah masang niat. Ape niat tiang pelungguh sami nyeke saq sembahyang? Kemudian wang sajere beniat, ape saq harus teperangen siq tiang pelungguh sami nyeket saq sembahyang? Ini kan jarang dibicarakan, enggak sekedar pertama niat, enggak nuh niki silaq. Setelah beniat niki mun napi ada perangen siq tiang pelungguh sami, saq paling inaq solah adalah perangen Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jah lepas Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki care saq solah. Nggih. Jadi, lamun tutuq niat tiang pelungguh sami, aku sembahyang perdu Isya empat rakaat nurut imam karena Allah Ta'ala, mun napi ada perangen terus, hanya Allah. Hanya Allah ilain begantung angen tiang pelungguh sami. Dendiq lepas Deside Allah. Niki tersebut aran sembahyang khusyuk. Kemudian di samping perangen Deside Allah juga harus mengkaji berbicara dadah saq solah. Maraq misal sembahyang berjamaah. Nggih. Sembahyang berjamaah niki lueq kaitan. Pertama, kance diriq, nomor due, kance batur. Berembe dadah kena kaitan kance diriq. Maraq atur seberuq care gerakan tiang pelungguh sami niki harus tepeng, harus sesuai kance tuntunan Nabi. Kaitan kance batur, ade ndak berimam. Berimam. Araq jari imam sekeq, araq jari imum sekeq. Niki masih kaitan tiang pelungguh sami. Napi taoq kaitan? Contoh, saf kendalem sembahyang niki sangat penting diperhatikan. Ya ampun, lamun imam tame jokun jelok napi muni, "Istawu sufufakum, fa inna taswiyatas sufuf min tamamatis shalah." Pade kerisaq saf, sengaq saf siku ie jari kesempurnaan sembahyang. Lamun ndiq kenaq dadah bersaf, berarti ndiq sempurne sembahyang. Ndiq kena ndiq sempurne saf. Care Nabi lamun bersaf, niki bedait Nabi kance batur. Toaq niki harus nempel kance batur. Jah ngebinggang, ibasen datoq ne. Datoq Faisal. Dendiq ngebinggang, beli apa ni kepala niki? Belikat sedin toaq niki, adin nempel bae dait batur. Dendiq ngebinggang, lamun bau tame niki lampak ime tame tu, ie langan ulang-aling setan tu base. Sehingga diriq khusyuk sembahyang mun jarang-jarang tak bersaf niki. Araq doang gangguan godaan niki silaq. Ya pun disuruh repet-repet, istawu, istaqimu wa'tadilu. Kena niki istaqimu lurus, wa'tadilu tepang-tepang. Nah, maraq niki unit tesuruh. Laguq aran je bahasa Arab niki. Laguq tiang pelungguh sami lueq ada pegeh dait pagar. Ya, aku bisa, iya seremes lah, remes ngene batur. Iya gawe remes batur, ada saq tepeng, ada saq solah, sengaq kembe. Nah, contoh niki silaq. Isiq berkat saf niki. Mangkin leq guli niki misal sembahyang bedoe araq 10 sap ojok muri. Inget, lamun demiaq sap sembahyang nike, nggih, ie kelantan masjid nike harus tutup. Maraq inan saq leq dalem nike harus ketuk tembok saq leq dait, ketuk tembok lauq. Ndeq ganggu kosong, kecuali araq barang, tetap araq pari, sekarung nganjeng tu sedide ndeq, kembon pari leq nganjeng. Biar ruan. Atau araq mesin tu buju silaq, ndeq ngicaq kenyek mesin. Nah, adiq taoq nike silaq. Nah, wah saq maraq niki, baruq miaq sap ojok saq lainan. Niki ndeqman tutuq sap setuju, baruq miaq sap malik uleq muri. Berembe hukum saq muri niki ndeq mauq pahale jamaah. Namun saq sekeq uleq muri, misal mangkin bedoe 10 sap maraq atur saq baruq, kemudian sap pertame solah, sap kedue niki araq congang due edaq isin. Berarti sap nomor 2, 3, 4, 5, sengker turut sap 10, aot ndeq mauq pahale jamaah. Ane mauq berembe, ya pun eraq selapuq maq bedemo ojok malaikat eraq pun. Aku kerajin bejamaah, piran tu bule siku kembenan ke mauq pahale jamaah, keranti congang masing. Sap congang, ni congang. Sap niki congang, sap niki edaq isin sekeq, pantes edaq bau selapuq nuju ke muri. Nah, mawinan nike pekenaq care tiang pelungguh sami bersap niki adin depet, adin bagus, lurus berisi selapuq suriq julu. Nggih. Dait permasalahan endah, nggih, rate-rate ruan jamaah niki ndeq bukin beniq sap pertame. Ape tiaraq ke sap pertame? Nggih. Lamun tebagi beras pasar murah, ie paling juluq milik en silaq. Miaq sap paling muri, kurang solah nike silaq. Sap saq paling inan beleq pahalen adalah sap saq nomor sekeq. Ie uleq nomor 2 saq paling muri ento laun adalah ie buaq ketut niki. Terus adiq kores buaq ketut niki malik silaq. Harus gangguan lamun ke muri. Araq basen jamaah baruq niki, kembe kan sambil ke muri bae. Adin saq molah nyingkang, mun diriq tu basen. Kembe baruq nyingkang-nyingkang, silaq. Nah, silaq isiq sebejulu niki paling beleq pahale. Basen ulama, lamun begaoh sap nine dait mame niki, sap saq paling juluq engken dengan mame niki ie paling inan solah. Sap saq paling muri niki laun ie paling inan lengeq. Lamun ibu-ibu temuri dengan mame uleq miaq sap, saq paling lengeq sap ibu-ibu niku saq paling juluq. Saq paling solah saq mbe, saq paling muri niki paling solah. Sengaq kembe, lamun araq bapak-bapak uleq julu, kemudian ibu miaq sap uleq muri, ah, onyaq niki silaq, ya, khusus ibu niki silaq. Memanah lampaq main batu, keber lampaq main wayah sini. Ndeq, ndeq meriku laun tulisan cap londong, ndeq bace, lontar. Nah, ie ampun kesuruh bayi, miaq napi, miaq kelebu niki silaq, adin ndeq nanggaq sap saq mame niki. Jari sap dengan nine saq paling lengeq niki saq mepet ke julu dengan mame niki paling julu, saq paling solah, sap saq paling muri. Niki masalah sap pun tiang pelungguh sami. Aturannya juga tiang pelungguh sami dipaham. Lamun de bejamaah niki lueq permasalahan silaq harus dijelas. Niki care perapet diriq ojok Allah Taala lewat sembahyang. Nggih. Lamun bersap niki silaq, niki misal imam. Kemudian niki sap lueq uleq muri. Enget saq uleq muri imam niki adalah yang setara pengetahuannya dengan imam. Ndeq kanggo sembarang-barang uleq niki. Lan mare tentang bace Petihe uleq nie susah lemaq. Papa saq salaq imam suruh maju mapa uleq. Araq ndeq kanggo maju selain asal niki juluq tetuntut. Ie ampun saq ken murin imam niki wakil leq imam nike. Saq lamun naq salaq imam niki, tao naq negur siq nie. Kemudian saq nomor 2 lempeng kanan, nomor 3 lempeng kiri, nomor 4 lempeng kanan, nomor 5 lempeng kiri. Maraq niki tan terus. Nah, ini yang harus bener, sehingga ande naq salaq imam niki bertanggung jawab saq niki, saq lime uleq julu niki yaq jari tukang tegur. Inget, taoq tetegur nie, lamun salaq ken wajib ben rukun, Petihe salaq, longkaq seayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin. Nah, itu wajib negur Ar-Rahmanir Rahim. Uleq muri. Imam Ar-Rahmanir Rahim gitu. Kamu dia belum ada dia kedua. Dosa sedih melongkak sikit lagi itu dia sah sembahyang jari ini semua. Nah, niki wajib niki. Laguq lamun saq sunat ayat misal tong kelemperan silaq moneng be mesti lah. Lamun ndeq ndait alur rukuq terus, lamun ndeq ndait kembeq maq kepolet be tetap rukuq bae kembeq. Jadi baca ayat boleh maraq nike. Nah, niki aturannya. Kemudian andai nak imam niki salah berembe ada-ada. Baik imam niki celepus pembuntul, arang-kerang lalu darah ngenjen petihe jaga baru celepus pembuntul dan terusnya. Atau mungkin tetei jaga isi geti, isi belencek, isi tekek, isi napi jaga sehingga bakat aku. Ndeq naon isi imam niki. Saq wajib negur niki adalah saniki. Napi unin negur, subhanallah. Lamun ibu-ibu negur ni popo, lamun balik tak ada. Ini kamu tadi ya. Bicara dengan Yahudi. Kopo doang araq care tiang pelungguh sami ning kanggo kopo ya tepuk pramuka nah iya tak pramuka sih. Tak meriak dada. Ini orang-orang Yahudi lamun nyekak nyembahkan patung berhala satu Mekah lain kan kopo soalan dekeng soalan meo bahasa Dato Yasin dan almarhum. Kita dah nyembah dengan Quraisy niki lain, soalan kopo, soalan dekeng mu melonda. Nah, gitu. Ya pun tiang pelungguh sami mun meo kanak-kanak atau meo papa saq araq geti butuh niki. Niki ada tidak butuh julu-julu niki. Oh, iya niki. Niki tersini niki. Ya basen, namun disalah basen beliau lain. Araq pire jaga suara saq bau pegoncang aras di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Pertama, unin pemeo. Bekerik aras niki sila injuk lindur. Nggih. Menggah di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Sai bi pegawean. Nah. Nomor dua, unin ibu-ibu saq girang nantang sehat. Yang penting kanggo. Ini pun berisi semalam sam seang, dum seang, telun seang, empat, sekitar 1000 seang. Masa aji kena sam seang, dum seang, ketelun gendik unin. Ini aji nantang seang niki penting kanggo ibu-ibu nggih. Oh, lagu lelah pendak temisah. Kak selagi nanu ni. Mun pendak aku kerja coba ini nak selesai wah niki. Kembali selalu lu ni pamak seang-seang bae. Nomor berikutnya unin suling. Nah, suling saq bawaan dalam itu. Nggih. Niki yang menggoncangkan aras di sisi Allah Subhanahu wa Taala yang penting kanggo. Nah, niki ibu-ibu lamun negur nia, maraq niki. Nah, begitu. Itu jadi imam juga lamun araq unin tepekan beriku. Nah, berarti ingat araq salah. Mulai ngerisaq diri, mungkin tau salah bacaan atau berembe lamun wah bacaan kena, gerakan kena. Oh, berarti araq kotoran najis mungkin repah pun takung. Berembe ada minggir ojok kanan. Nggih, minggir ojok kanan. Demen tuah minggir ojok kanan maraq niki, saq pemurin imam niki maju sejoang ojok julu. Niki kanggo dua joang. Selangkah. Sehingga kembe lamun dua joang batal sembahyang. Satu, dua, nah niki dua. Coba dua joang, satu, dua, tiga, ah batal sembahyang. Karena bergerak tiga kali berturut-turut. Maju satu langkah, satu, dua. Nah, dia seketutup petihe niki silaq, julin maju ke sekali, satu, dua. Lepas taoq dari kaki imam sawone. Terus imam saniki, niki langan sugul. Sugul mulai lalu wudu, terus ada yang pula niat diri menjadi makmum. Ndeq langsung tamu, maya puji imam mari. Mula tamu tu mulai niat sah malik silaq maraq nike. Atau niki lamun imam araq kotoran, monyaq. Laguq nani ajak dengan naon, celepus pembuntul. Berembe dadahan. Nah, sampun kematur pira, lamun celepus pembuntul imam niki ajak dengan naon, sudah naon, silaq dendi langsung. Dia semel berikut dadah. Nah, lagi naon si dengan sebatal wudu. Uli taun di taun jadi perlu dibatur niki silaq. Saya bercerita wi salah mengentun di taun di tengah uni si batur dia langsung sembahyang. Ada sarti. Oh, jadi ramah dan niki dia dadah niki silaq. Lamun tuah ngentut je silaq uli daman edak dengan naon tetep batal wudu tu niki. Ini mulai dapat naon. Dia nak batal ini. Mungkin dia ini kenal dengan niki. Nah, lamun nak celepus niki silaq, berembe dadah. Nah, niki saq suruh negelerong, minggir ojok kanan. Terus saq uleq muri niki maju, maraq niki, uriq sugul. Engat saq tetegal niki erong diriq ite. Niki erong batur, niki. Araq cerita lain niki. Araq ngaji tas peleng, araq niki. Berembe lamun batal wudu, Tuan Guru? Jari timaq batal wudu. Oh, lamun batal wudu, tegel erong, minggir ojok kanan. Ndeq saq jelasang, terus ni juga ndeq beketuan erong sai tegel ndeq. Tetu saq waktu nie jari imam, masa tetu batal wudu sila. Dia benar batal wudu, balik ojok kuri, pak, kuri erong batur. Ini kepetik batur juga maraq sepi milis sila. Ndeq. Ini erong batur, erong diriq, tegel. Ini minggir ojok kanan, jari penanu, batal wudu, ayan siap. Langsung saq niki tamu, iki sugul tu lain lah, duduk maraq nike. Ini caranya. Lamun tadi ngaji jamaah setelah bingung, wah niki di sila. Nah, hal-hal sepele maraq niki perlu ngiring ngaji. Yang kok saq penting lalu maraq pengajian. Sehingga mesti luwiq di teman paham, di cara tak negur batur, di tahu. Belum di tak negur, belum di tuan ngaji, maraq niki. Nah, begitulah tiang pelungguh sami tesuruh perapet diriq ojokon Allah Subhanahu wa Ta'ala niki langan barang-barang saq kewajiban isiq Allah, maraq misal sembahyang atau puase maraq pengiringan saq mangkin. Kemudian ye manik Deside Nabi tiang pelungguh sami, "Wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu." Sehingge dengan manusie saq terus-menerus perapet diriq nojokon Deside Allah Ta'ala isiq barang-barang sunat, ie langan tekangen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cintanya Allah itu ada di sunah-sunah. Lamun wajib niki ji memang wau ie utang ke niki silaq. Taq ganjaran saq lain memang utang wah. Nah, lamun saq sunat-sunat niki silaq ie langan tekangen isiq Allah. Tiang pun ndeq kanggo, tiang pelungguh sami niki ngampahang sembahyang sunat. Mun araq kesempatan gaweq sunat nike silaq. Saq paling inan tesuruh araq 10 rekaat. Due rekaat sendiqman subuh, due rekaat sendiqman zohor, due rekaat suah jere zohor, due rekaat suah jere magrib, due rekaat suah jere ise. 10 rekaat. Niki ndeq wah ngadi-ngadi siq Nabi. Bahkan araq riwayat sangkene lamun araq tadah ngadi bin kadaq siq Nabi. Contoh, sembahyang sunat sendiqman subuh niki sanget tadah teanjuran. Sehingge basan beliau, "Rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Due rekaat sendiqman subuh niki solahan ketimbang menjual dunie lan isi. Sehingge sebuah waktu Nabi tiang pelungguh sami jeneng kelembang. Terus, uleq julu masjid Nabi dengan Nabi nyekan berjamaah, langsung milu sembahyang berjamaah. Berbeda dengan sembahyang sunat saoneq, bin kadaq. Wah sejere sembahyang berdua subuh niki langsung sembahyang sunat, kadaq sembahyang sunat subuh saq ngadi oneq, tan ndeq ngadi side-side Nabi tiang pelungguh sami. Kadang-kadang tiang pelungguh sami abot. Enggak seperdu-perdu doang kita gaweq sementare silaq. Lamun araq sempat, silaq ngiring sembahyang sunat. Maraq seniki baruq dengan jari sire sembahyang perdu ise, langsung sembahyang ba'diyah ise, langsung sembahyang sunat tarawih. Maraq niki. Araq batur saq abot gede tuwi luan, ye aduh, baik. Dengan sembahyang sunat ni, aduh, baik. An ngodot dendi. Masa ngodot araq gawe, naon ni. Iya, tonggo, boleh peh, naon je. Iya, kena enggak. Iya, jamaah, saya berada kelemas semua. Iya. Padahal dengan sembahyang sunat semangat ya, ni mah ya, aduh, baik. Anak gawe ni tak dulu. Nah, sunah agama niki jamaah saya yang hormati, saya nggak kembi, lemaq waktu-waktu yang tiang pelungguh sami lewatkan itu sangat bermanfaat. Justru, maraq basen almarhum Datoq Lain Prai, kadang-kadang ilangnya nangis lemaq kendala kubur sampai dak jari pentang. Apunin, ya Allah, betulah gamaq tu ojok dunie, araq-araq sendak doang. Sekedar kalau gaweq sembahyang sunat, ba'diyah ise ketung saq wah laeq. Laguq laeq nike bisa masih sehat, kan bau dunie tu pulang mabot, lasing silaq. Nah, mangkin niki dot ngiring silaq. Rumbuq ruan ibadah-ibadah sunat tiang pelungguh sami, sengaq ibadah sunat niki, ie langan tekangen tiang pelungguh sami siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa iza ahbabtuhu, Lamun puang kangen dengan siku, manik Allah. Ya. Fa iza ahbabtuhu, apabila puang kangen dengan siku, kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi, maka aku ia jari kentong saq jari dengah iku, ia manik Allah. Berarti lamun tiang pelungguh sami wah tekangen isiq Allah, saq isiq nyimak niki akan diniru wah silaq. Saq jari nyimak napi adalah Allah. Abi rapet geti dait Allah kenan nike. Lamun tiang pelungguh sami betul-betul perapet diri ojokn Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aku nduk dulu sini tenang mulai di dalam satu, saq niki ane bicara. Yaitu, lamun tiang pelungguh sami perapet diri ojokn Allah isiq barang-barang sunnah, maka Allah am tekangen isiq Allah. Andai ne araq pertanyaan pun tiang pelungguh sami, araq ndiq tande-tande dengan niki saq tekangen isiq Allah? Araq niki lagi. Likulli syai'in alamah, setiap sesuatu niki beduwe tande. Muq tande dengan saq tekangen isiq Allah Ta'ala niki, araq beberapa hal niki mungkin ndeq buka selapuq, silaq separuh, silaq. Di antare tande dengan niki saq tekangen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah yuwaffiqahu li amali sholih qablal maut. Jelap nggaweq barang solah sediman mati. Abot ngadiq barang solah sediman mati, tande dengan niki tekangen isiq Allah. Berarti bosit nanggaq niki silaq, mbi dengan saq tekangen isiq Allah, dait mbi dengan saq tekemeriq isiq Allah. Lamun dengan niki demen gaweq barang-barang soleh sediman mati, barang-barang solah sediman mati, berarti dengan niki tekangen isiq Allah.